Ma-broke yan, ha? Huwag igaganyan, anak. Masisira yan, anak. Scarlett. Huwag ganyan. Sabi ko na eh. Ikaw talaga. Mahulog ka dyan, matuwad ka dyan. Ah. Ah. May I see your face? Wear mo na yan. Wear it. May I see? Oh, lalaglag anak. Fix it, fix. Come here. Come. Oh, so cute. Yan, pag nagtabit ka, gamitin mo yan anak.